Noch eemol, gooden Morjen, jieda eena. Ekj heet jieda eenen hoatlich welkom to disen Gottesdeenst von de Samarias. Un fa onsen Tekst vondoag well ekj ut 2. Petrus 2, Varsch 4 bat 9. Ons hia nochmol äwaläsen. Wiels Gott veschoond de Enjel nich, aus dee sindjen. Hee schmeet dee en de Hal, wua dee en diestre Heelen jehoolen woaren, bat äa Jerecht komen woat. Gott veschoond de oole Welt uk nich, buta Noah, dee doa Jerajchtichkjeit prädicht, met noch säwen aundre, aus hee de Äwaschwamunk äwa de gottloose Welt brocht. Un lota muak Gott Auschlampes von de Städa von Sodom un Gomorra, daut dee nuscht wieren, om aule Gottloose to woarnen, dee nohäa komen wudden. Hee rad däm jerajchten Lot, dee derch de Gottloose äa schentlich Läwen jekwält wort. Wiels fa siene jerajchte Seel wia daut eene Kwol, Dach un Nacht de Gottloosichkjeit auntoseenen un auntohieren, dee am väajinkj. Soo kaun de Har uk ons ut de Vesieekjunk rutraden, dee om ons sent, un de Gottloose strofen bat daut latste Jerecht. Wie noch aunfangen met een Jebäd. Leewa jerajchta Voda, wie komen hia ver die, wie danken die fa disen Morjen, waut wie hia noch wada han kunt toopkomen. Wie danken die uk besonda fa dien Wuat, waut du hinjaloten hast, daut wie kjennen die bloos emma noda kjanen lieren. Un daut wie doabennen seenen kjennen, woo wie läwen sellen. Un Har, ekj bäd, muchst du met onse Rejierunk sennen, muchst du an uk bloos leiden, muchst du an daut jäwen, daut see wudden daut doonen, waut du west han, waut die jefaulen deit. Un Har, soo bäd wie uk fa de Menschen rom ons, dee waut doa noch en de Diestanis läwen. Muchst du doa met dien Jeist schaufen, daut doa bloos emma mea Menschen kjennen toom Gloowen komen. Un daut see wudden de diestre Welt rom an uk veloten. Har, ekj bäd dit en Jesus sienen Nomen. Amen. Väaje Bootschoft sach een bät jrod von de faulsche Liera, von dee waut doa Menschen proowen to beräden un sikj bie de Menschen nenschmeichlen doonen. Oba uk en deeselwje Tiet sajcht hee, äa Vedoawen schlapt nich. Woo jleewen de Menschen doamet fuat to komen, wan Gott de Enjel uk strofen deit? Wan de Bibel ons daut lieet, daut doa kjemt eene Tiet, wua Gott woat komen un rechten. Doa kjemt eene Tiet, wua hee woat de Schop un de Bakj uteneen deelen. Woo kjennen Menschen soo läwen, aus see doonen? Well, de Auntwuat hab wie en Reema 3. Wiels de Menschen sent aula wajchjerant von Gott, dee wellen nuscht von Gott, dee sent aula bees. Wiels de Menschen jeit daut scheen en de Diestanis läwen. Hia trigj no onsen Tekst hia en de 4. Varsch. Wiels Gott veschoond de Enjel nich, aus dee sindjen. Hee schmeet dee en de Hal, wua dee en diestre Heelen jehoolen woaren, bat äa Jerecht komen woat. Von woone Enjel rät hee hia? Soo väl aus ekj kaun daut vestonen, ooda soo aus ekj daut vestonen kaun, dan rät hee hia jrod von de Enjel von 1. Mose 6, wua dee kjeemen un hauden Kjinja met de Menschen. Soo aus daut doa sajen deit, 1. Mose 6, Varsch 1, aus de Menschen sikj opp de Ieed vemieeden un see Dajchta hauden, neemen de Säns von de Jetta onse soone Mejales von mank de Menschen aus an schmock leet un befrieden sikj met dee. Dit wia oba nich een Dinkj, waut Gott jefaulen deed. Dit wia nich een Dinkj, wua Gott daut enjerecht haud, daut see, de Enjel, sikj sullen met de Mejalen befrieen, daut dee sullen Kjinja han met dee toop. Nä, de Menschen wieren apoat jesat, dee wieren soo jemoakt, daut de Menschen, Maun un Fru, soo aus hee Adam un Eva moaken deed. Hee muak een Maun, eene Fru. Un daut es woo Gott daut enjerecht haud, daut dee sikj sullen befrieen. Soo aus hee uk säd, daut befriet junt un vemieet junt. Oba dit wia nich jesajcht, daut de Enjel dit sullen doonen. Un see kjeemen oba un befrieden sikj met dee. Un daut es krakjt von woone Enjel hee hia räden deed. Dee schmeet Gott en de Hal nenn, dee bunt hee bat aum dän Jerechtsdach. Gott kaun Hurarie nich lieden. Hee vesoopt de Welt, ooda hee brocht de Welt aul eemol om, wiels aul de Sind, aul de Hurarie, aul daut, waut doa omjinkj en de Welt. Un woo von de Tiet sent wie vondoag dän Dach jeworden? Ekj wudd sajen, wie sent en deeselwje Tiet waut dan. Doa jeit uk Hurarie aun, doa jeit daut aun, waut de Mensch sikj utdenkjen kaun. Aul daut Schlajchtste, waut een Mensch sikj utdenkjt, deit hee. Un Gott woat daut nich toloten. De Strof, dee kjemt. Un jieda eena woat doano jestroft kjrieen, waut siene Woakjen jewast sent. Hia wada en Mose: Un de Har säd: Ekj woa dän Mensch nich opp emma läwen loten. Hee es doch Fleesch, ekj woa am 120 Joa läwen loten. Well, wie weeten daut, hee haft de Tiet vekort. Daut mucht bat vondoag dän Dach noch Menschen läwen bat 120 Joa. Oba wan see 70 sent, dan sent see aul een Joa ella. To dee Tiet un uk lota wieren doa Nefilims oppe Ieed, dee doa Nokomen wieren von de Säns von de Jetta un Frumenschen. Lang trigj wieren daut stoakje un huach aunjeseene Mana. Wie kjennen daut hieren, dit wia een Dinkj, waut soo oajch wia. Wiels waut kjeem von daut häa? Well, doa kjeemen Riesen häa von daut. Doa kjeemen stoakje Menschen von dit häa. Von de Enjel un de Frumenschen, waut sikj befriet hauden. De Har sach, daut de Menschen sea bees oppe Ieed wieren un daut äare Jedanken bloos de Tiet äwa schlajchte Jedanken wieren. Wudd Gott een Dinkj aundret sajen von vondoag dän Dach, von de Menschen, wan hee kjikjt, woo de Menschen sent, waut fa Jedanken dee han? No, Reema sajcht ons daut soo kloa, daut wie sent aula veloten von am. Doa well kjeena waut von Gott. De Menschen sent vondoag dän Dach noch krakjt soo. Dee sent noch krakjt met dee beese Jedanken. Seenen, waut see sikj aules kjennen utdenkjen. Seenen, waut see fa Sind kjennen begonen. Un daut doonen uk, wan Gott dee bloos toolat. Un doawäajen, Jroots, mott wie eemol daut Evangelium prädjen, daut doa emma mea Menschen kjennen derch daut Evangelium jerat woaren. Daut doa emma mea Menschen to de Woarheit komen. Wiels doa sent noch soo väle, dee waut daut fält to hieren, daut woare Evangelium. Un daut es onse Oppgow, daut wie daut doonen. Daut see aundre Jedanken kjrieen aus de beese Jedanken, waut see han. Daut see mol nodenkjen doonen. Äwa Gott nodenkjen. Un daut see mol werkjlich wudden opp eemol aunfangen to froagen. Oba dan noch en deeselwje Tiet, wie weeten daut, soo aus Jesus säd daut, kjeena kaun no am komen, wan daut nich von Gott jejäft woat. Kjeena kaun no am komen, wan de Voda am nich trakjen deit. Oba daut es doawäajen nich jesajcht, daut wie dan nu woaren bloos setten un stell bliewen. No, daut es onse Oppgow, daut wie daut doonen, daut wie sien Wuat rutbrinjen en de Woarheit. Eemol woat Gott sikj doamet weeten. Hee woat de Menschen de Hoaten opmoaken. Hee woat de Menschen daut jäwen, daut see daut vestonen kjennen un daut see daut seenen kjennen, wua see aum Wajch no han sent. Daut see von äare beese Jedanken frie woaren. Un däm Harn deed daut leet, daut hee haud Menschen opp de Ieed jemoakt. Am wia daut sea schod. Wia Gott hia nu irjent een Dinkj ut de Henj jeglept? Von hia ekj sajen, daut am wia daut schod, daut hee Menschen jemoakt haud. Wia dit een Dinkj, waut Gott nich weeten deed, waut doa passieren wudd? No, daut wia nich een Dinkj, waut Gott nich wist. Oba dan noch, hee säd, am wia daut schod, waut hee de Menschen jemoakt haud. Wiels see wieren aula bees, dee wieren aula jäajenaun. Wie kjennen daut derch daut Oole Tastament seenen, emma wada un emma wada dreien de Menschen sikj jäajen Gott. Dee kunnen aul soo väl jeseenen han, waut Gott fa an jedonen haud. Daut es een kjlien Stootje. Dan dreien see sikj wada wajch. Dan wieren see wada jäajen Gott. Un soo sent de Menschen vondoag dän Dach uk noch. Dee sent aula jäajenaun. Wan Gott dän Mensch nich mol daut Hoat veendren deit, wan Gott dän Mensch nich mol een fleeschnet Hoat jeft, daut es woo de Menschen aula sent. Dee sent aula bees, dee sent aula jäajenaun, sent aula wajchjerant von Gott. Oba daut goode Dinkj es, daut Gott schekjt somebody, om de Menschen to raden. Un daut es Jesus Christus. Hee storf fa dee, waut de Voda am jejäft haud. Hee rad dee, waut de Voda am jejäft haft. Jieda eena, waut toom Gloowen kjemt, es von dise. Jieda eena. Un hee säd: Ekj woa dise Menschen, waut ekj jemoakt hab, von opp de Ieed utroden. Ekj woa Menschen un aule Tieren un Väajel utroden, soo schod es mie daut, daut ekj am jemoakt hab. Sent hia nu bloos Menschen, waut doa lieden doonen unja de Menschen äare Sind? De Sind, waut de Menschen begonen. Soo aus de Menschen sikj oppstalen. Nu, hia kjenn wie hia äwen de Väajel, jieda Tia, waut hee jemoakt haud, must doa lieden, wäajen de Menschen äare Sind, wäajen de Menschen aula jäajenaun wieren, wiels see nuscht nich von Gott wullen. Oba wie weeten daut, hee rad Noah. Daut wia nich wäajen am, oba daut wia, wiels Gott am jerajcht jesproaken haud. Daut wia nich siene ieejne Jerajchtichkjeit, oba daut wia wäajen Gott. Wäajen Gott am raden wull, doawäajen deed hee daut. Väle wudden dan sajen: Well, Gott es doa somewhat ut de Henj jeglept. Oba Jesaja sajcht daut soo kloa. Jesaja 14,27: De Har, dee aules rejieet, haft dit beschloten. Wäa kaun am daut vedoawen? Siene Haunt es utjestrakjt. Wäa woat dee aufwäaren? Doa es nuscht, waut Gott kaun aufwäaren. Wiels Gott haft dit es dit enjefieet. Un hee woat uk jieda Dinkj soo utfieren, aus hee sikj haft väajestalt. Jesaja 43,11: Ekj, jo, ekj meen daut, ekj sie de Har, buta mie es kjeena, dee raden kaun. Auleen Gott kaun raden. Doa es nuscht. Onse ieejne Jerajchtichkjeit kaun ons nich jerajcht moaken ver Gott. Oba Gott auleen kaun de Mensch raden. Gott auleen kaun de Mensch daut jäwen, daut hee toom Gloowen kjemt. Un Gott auleen es dee, waut doa rejieet. Doa es kjeena, waut am opphoolen kaun. Doa es kjeena met sienen ieejnen Wellen, ieejnen frieen Wellen, daut dee nu bloos mol kaun sajen: "Ekj well daut nich." Wiels dan es daut wada een Dinkj, dee helt Gott opp. Un hee sajcht daut oba soo kloa, doa es nuscht, waut am kaun opphoolen. Doa es kjeen Mensch, soo aus hee es. Doa es kjeen Gott, soo aus hee es. Hee auleen es Gott. Hee auleen es de Har, dee waut aules rejieet. Ekj wia dee, wäa daut em Verut säd, un dan rad ekj junt. Ekj wia dee, wäa junt daut weeten leet, un daut wia nich een framda Aufgott mank junt. Jie sent de Bewies, sajcht de Har, daut ekj Gott sie. Vondoag un opp emma sie ekj Gott. Doa es kjeena, dee daut vedoawen kaun, waut ekj om Haunt hab. Soo aus ekj aul säd, daut es soo väle, väle Prädichten, waut wie hieren, ooda Menschen, waut wie hieren sajen, daut see kjennen Gott daut opphoolen. Well, see sajen nich groot äwa dän Wajch, but wan see sajen, daut see haben een frieen Wellen to entscheiden, daut es nuscht aundasch aus sajen, wie kjennen Gott opphoolen. Wie kjennen daut aufsajen. Oba hee sajcht, hee entscheit sikj to raden, un wäa kaun am opphoolen? Doa es nuscht. Wiels hee es auleen Gott. Wiels hee sajcht, vondoag un opp emma sie ekj Gott. Doa es kjeena, dee daut vedoawen kaun, waut ekj om Haunt hab. Un wan Gott daut om Haunt haft, Menschen to raden, dan woat kjeena opphoolen. Ooda wan Gott daut om Haunt haft, de Menschen en de eewje Vedaumnis to schmieten, dan woat kjeena opphoolen. Wiels Gott es en de Kontroll. Am es nuscht ut de Henj jejlept. Hee haft nich Kontroll veloaren. Ekj sie hia aun de Oabeit. Wäa woat daut opphoolen? Waut emma hee en de Oabeit es, aus daut nu es Menschen raden, ooda aus daut nu es Menschen to rechten. Hee frajcht, wäa woat mie daut opphoolen? Es doa irjentwäa, waut am daut woat opphoolen, dise Enjel to rechten? Es doa irjentwäa, waut am daut woat opphoolen, de Menschen to rechten un dee daut to jäwen, waut dee sikj vedeent haben? No, doa es kjeena. Un doa es uk kjeena, waut am daut woat opphoolen, wan hee some Menschen bejnädjen deit. Wan hee some Menschen Jnod jäwen deit. Doa es kjeena, waut am daut woat opphoolen. Gott deit daut, waut hee well. Hee rat, wäm hee well, hee vedaumt, wäm hee well. Hee haft daut om Haunt. Doa es nuscht, waut am daut woat opphoolen. Daniel 4,32: Aule Menschen toop opp haben kjeene Macht jäajen dienen. Du rejieescht nich bloos de Menschen, oba uk de Machten en dän Himmel. Doa es nuscht, waut doa soo es aus ons himlischa Voda. Un daut mott wie eemol vestonen kjennen. Un woo kjenn wie am bäta vestonen? Woo kjenn wie am bäta kjanen lieren? Well, daut eensje Wajch es, wan wie woaren en sien Wuat läwen. Wan wie woaren en sien Wuat läsen. Un Menschen nich met envestonen sent, woo Gott daut deit, well, Gott brukt kjeen no Rot froagen. Wiels Gott deit daut rajcht. Un hee woat daut uk rajcht doonen. Hee frajcht nich een Mensch: "Woo saul ekj dit doonen?" No, hee haft daut aula om Haunt. Wiels doa es nuscht, waut am daut vehindren kaun, ooda opphoolen kaun. Kjeena kaun dienen Wellen, diene Macht vehindren, sajcht hee. Doa es nuscht. Un daut mott wie eemol vestonen kjennen, wan Gott sikj waut haft äwajetalt, daut hee woat daut derchfieren un doonen, waut daut es. Kjeena sajcht: "Wuarom latst du daut jedonen? Wuarom hast du daut jedonen?" En de Werkjlichkjeit, de Menschen sellen sikj werkjlich, werkjlich ferchten, wan see emma wada noch jäajen Gott räden, wan see noch emma wada nich envestonen sent met Gott. Dee sellen sikj werkjlich ferchten. Dee sellen flautren. Wiels doa es kjeena, waut daut aula en Haunt haft. Hee auleen es de Har. 1. Mose 19, Varsch 5. See roopten laut un säden: "Wua sent dee Mana, dee vondoag zeowes no die jekomen kjeemen? Brinj dee eemol äwa Däl, daut wie met dee läajen kjennen. Es doa een bät jeendat von dan, von dee Tiet met de Menschheit? Dee sindjen vondoag dän Dach noch krakjt soo aus dan. Dee han noch krakjt soon moralischet Läwen aus dan. See schlopen Maun met Maun, Fru met Fru. Un daut es woo de Welt wieda dreit. Oba Gott woat daut nich soo doch loten. Gott woat trigjkomen un hee woat dee rechten. Hee woat een Enj moaken met dise Welt. Een Mensch brukt nich jleewen, daut hee nu woat soo dit wajchkomen, daut am nuscht woat Schoden erwoaren. Nä, hee woat bestroft kjrieen. 2. Petrus 2, Varsch 5: Gott veschoont de oole Welt uk nich, buta Noah, dee doa Jerajchtichkjeit prädicht, met noch säwen aundre, aus hee de Äwaschwemmunk äwa de gottloose Welt brocht. Daut Dinkj es, de Menschen han goanich Gloowen. De Menschen seenen goanich, daut Gott to ferchten es. De Menschen lieren nich de Bibel. Doawäajen jrods weeten see nich, wäa Gott es. Doawäajen han see kjeene Forcht fa dän, waut onse Seel kaun enne Hal schmieten. Doawäajen läwen see soo wieda aus an daut scheen jeit. Krakjt soo aus to Noah siene Tiet. Krakjt soo aus to Lot siene Tiet. De Onjerajchtichkjeit, dee wia doa. De Onjerajchtichkjeit es vondoag uk. Oba Gott woat een Enj moaken met dee. Un daut es de Troost, waut wie han. Hee woat et nich soo doch loten. Un hee sajcht, hee rat de Menschen rut. Un hee haft en jiedrem een, waut sien Kjint es, haft hee ut dit rutjerat. Haft hee von ut de Hal rutjerat. Un lota muak Gott Auschklompes von de Städa Sodom un Gomorra, daut dee to nuscht wieren, om aule Gottloose to woarnen, dee nohäa komen wudden. Woo saul een Mensch dise Woarnunk hieren, wan wie de Menschen dit nich brinjen? Woo saul een Mensch dit vestonen, wan wie dit nich rutbrinjen? Wan see nich Gott sien Wuat woaren läsen? Dee sent, un daut kaun sennen, krakjt soo aus Vee. Dee läwen soo aus de Tieren doonen. Soo aus wan see kjeene Forcht han un doonen, waut an scheen jeit. Un rajcht jesajcht wudden dee oaja sennen aus de Tieren. Soo väl aus de Menschen utfinjen, soo väl Sind aus dee begonen. Un dan bruck noch mol bloos een bät hieren von aule Onjerajchtichkjeit, von aule amoralische Sachen, waut rom de Welt aunjeit. Daut jreiselt eenem. Un daut saul ons uk soo sennen aus Lot. daut ons daut eefach wee deit, von dee Dinja to hieren. Daut daut ne Qual es fa ons, wan wie von de onmoralische Dinja hieren. Ooda heet wie daut bloos aula goot? Ooda sent wie gaunz okay met daut, waut en de Welt aunjeit? Ooda sent wie soo jesonnen, daut wie werkjlich mol Menschen woaren, daut Evangelium metdeelen, Gott siene Macht metdeelen, woo hee schaufen deit, wäa Gott es, daut doa mea Menschen kjennen to Ensecht komen. Daut see daut motten seenen, daut see oppem Wajch no de Hal sent. Daut es waut ons Velangen werkjlich saul sennen, daut wie emma mea Menschen de Woarheit brinjen un dee uk lieren von Gott. Dee daut wiesen, wäa Gott es. Dee daut wiesen, waut fa Oaja Gott haft äwa dän Sinda. Un waut doa passieet met dän Sinda. Daut saul ons Velangen werkjlich sennen. Oba eena feelt sikj dan noch mol väl mol gestät, woo saul eena een Mensch woarnen, wan eena noch soo jaumalik kort en Dinja kjemt? Woo saul ekj gonen een Mensch daut sajen, wäa Gott es un waut fa jerajchten Oaja hee haft? Oba en deeselwje Tiet mott wie eemol daut doonen, waut Gott sajcht, waut wie sellen, un daut es de Menschen von am aunräden. De Menschen werkjlich woarnen. Wiels daut jeit aula ut. Un daut kjemt werkjlich emma dichta bie, bie ons. Wan eena veleicht uk nich soo väl Dinja hia von mank dise Rauss Menschen aunwoat. Oba nu en dise Tiet hieet eena daut aul, daut doa mank de soojenaunde dietsche Christen daut selwje aunjeit aus dee, waut see wudden Weltmenschen nanen. Daut see uk Fru met Fru doonen, Maun met Maun. Ne schentliche Sind läwen see. Un de Menschen sent stell. Un an woat doa nich von jewoarnt. An woat nich aunjerät doavon. An woat daut nich jesajcht, daut see aum Wajch no de Hal sent. Oba en deeselwje Tiet, wan eena doaraun denkjen deit, daut eena de Oabeit, waut eena saul doonen, daut eena Menschen doavon aunräden. Ooda sent wie bloos stell un räden never von dee Dinja? Ooda sent wie soo jesonnen, daut wie Menschen bloos wellen sajen, Gott leeft die soo aus du best? Un wiesen Menschen daut nich met Gott sien Wuat, woo see werkjlich oppem Wajch no han sent. Daut es een Dinkj, waut wie sellen doonen. Daut wie Menschen emma dolla woaren woarnen. Wiels välmols es daut noch, daut wie nich bloos to ons aus Christen to räden haben, oba daut wie opp iernst motten Gott sien Wuat rutbrinjen fa dee, waut doa noch gaunz opp dän vedoawenen Wajch sent, waut doa noch gaunz en äare weltliche Dinja läwen doonen, en äare Lost läwen doonen. Wiels Jesus sajcht, wan du een aundret Frumensch aunkjikjst met Lost, dan hast du Ehe aul jebroaken. Es daut dan aundasch aus Hurarie driewen? Ooda soo aus wie uk weeten doonen, de Videos waut doa sent. Es daut aundasch, wan wie ons dee aunkjikjen, aus Ehe bräakjen gonen? Wan een Mensch sikj dee aunkjikjt, daut es daut selwje aus daut waut Jesus sajcht, Dee, waut de Frumensch aunkjikjt met Lost, dee haft aul de Ehe jebroaken. Ooda dee haft aul Hurarie begonen. Doawäajen, wie motten Menschen ver dit uk woarnen. Aul de onmoralische Videos, waut doa romgonen. Pausst opp, waut jie junt aunkjikjen. Pausst opp, no waut jie kjikjen. Wiels daut kaun june Seel gaunz vedoawen. Un waut sajcht Gott sien Wuat? Menschen doa Jedanken äwafieren. Ea ooda lota woaren see daut beläwen. Ea ooda lota woaren see daut doonen, waut see sikj em Kopp aunjekjikjt han. Waut see han en äare Jedanken loten wekjlen. Ea ooda lota woaren see daut selwje doonen. Wie weeten daut, daut von dise Videos, von de schlajchte Dinja, waut en de Welt romjeschekjt woaren, ooda waut en de Welt sent, woo väl Menschen räden von dit? Woo väl woarnen dän Näakjsten fa dit? Nich soo leicht, daut eena von dee Dinja hieet. Un daut es uk ne Schaund, daut eena mott von soone Dinja räden. Oba daut es eefach een Dinkj, waut wie schuldich sent, Menschen to woarnen fa de Onjerajchtichkjeit en dise Welt. Wiels de Onjerajchtichkjeit nemt äwahaunt. Un wan Gott ieescht woat, wan de Dach ieescht doa es, waut Gott bestemt haft, de Welt to rechten, dan woat hee komen. Un wäa emma en dise schändliche Sinden jestorwen sent, ooda waut hia dan noch en daut läwen, wan hee opp een nu sullen Koaten trigjkomen. Wie weeten, waut de Bibel von daut lieet. Dee woaren veloaren gonen. Dee woaren en daut eewje Fia nenn gonen. Un soo wie daut nich, saul ons daut nich werkjlich moaken, daut wie Menschen emma dolla woaren fa aule Onjerajchtichkjeit, waut doa aunjeit. Oba eena mott toostonen, eena haft nich mol werkjlich wieet to Menschen daut mol soo en Hoat lajen, daut dee daut schnieden deit, daut dee daut mol seenen. Wiels välmols woat doa bloos nu jekjikjt, woo rät de Mensch. Dee horchen goanich no waut Gott sien Wuat sajcht. Oba en deeselwje Tiet, soo aus de Bibel ons daut uk lieet, Gott woat de Menschen daut openboaren. Däm, wäm hee well. Un doa es nuscht, waut am opphoolen kaun. Nich fa dee, waut doa veloaren gonen, fa dee, waut doa, hee woat en de Hal schmieten wäajen aul dise Dinja. Doa es nuscht, waut am daut woat opphoolen. Un doa es uk nuscht, waut am daut woat opphoolen. Fa dee, waut hee woat raden. Wan wie werkjlich Menschen woaren von aule schändliche Dinja, waut en dise Welt sent. Wiels daut sent wie schuldich, daut wie daut doonen. Ekj weet, daut doa sent Menschen, dee kjennen daut bäta aus eena daut kaun. Oba en deeselwje Tiet, ekj veloot mie doaropp, daut Gott woat dän Mensch daut jäwen, waut en jiedrem eenen fält. Un daut es uk een Dinkj, waut bloos nu eene Woarnunk es fa dee, waut doa veloaren gonen, un fa dee, waut dise Dinja doonen. Oba daut es uk eene Woarnunk fa ons, daut wie werkjlich oppaussen. Un daut wie werkjlich von schlajchte Dinja wajchbliewen doonen. Wiels hee muak aul Schlompes von Sodom un Gomorra. Un hee rad dän jerajchten Lot doarut. Hee rad dän jerajchten Lot, dee derch de Gottloose äa schändlichet Läwen jekwält wort. De goode Norecht es, Gott woat ons uk hia ut dise Welt rutraden. Hee woat ons hia noch rutholen. Wie weeten bloos noch nich, woo schwind. Well, fa miene Sesta wia de Dach Mondach doa. Daut see utjeläft haud hia opp Ieed. Fa wanea es fa mie ooda fa die de Dach, wua wie woaren onsen latsten Odem utpusten? Ha wie dan aul daut jedonen, waut Gott von ons velangt? Ooda sent wie väl dolla beduat om, woo wie hia kjennen wieda läwen? Ooda fa ons goot sennen, goot doonen, daut daut bloos fa ons goot es? Ooda sent wie werkjlich beduat om onsen Näakjsten? Ekj hab välmols daut Evangelium metjedeelt. Un doa sell wie veleicht uk nich von räden, oba daut es woo de Menschen sent. Dee sent doll. Dee oajren sikj äwa soon waut daut Evangelium metdeelt. Un daut es nich de eensje. Soone Menschen jeft et noch väl mea opp dise Welt. Even dee, waut sikj Christen nanen. Wan eena dee de Woarheit doadeit, dee oajren sikj eefach. Es daut nich väl aundasch aus dee, waut doa noch nich Christus kjanen? Wan dee sikj oajren, wan eena Gott sien Wuat metdeelt. Es dit fa dee soojenande Christen aundasch aus fa dise, waut doa noch en äare Woakjen jebungen sent, ooda en äare ieejne Jerajchtichkjeit? Nä, dee sent beid opp deeselwje Städ. Wiels wan de Mensch de Woarheit nich lieden kaun, von Gott sien Wuat nu mott ekj sajen, dee es noch nich werkjlich toom Gloowen jekomen. Ekj well nu nich sajen, ekj weet nich, woo daut nu jinkj latst. See wia väl aundasch. Oba doa es daut soo. Gott auleen weet, woo dee aunjekomen es. Eena sure wenscht, wan Gott dee noch jerat haud. Oba ekj weet daut nich. Daut woa ekj nu sajen, yes, Gott haft dee jerat. Ekj weet daut nich. Daut weet Gott auleen. Daut stemt, soo aus de Schwoate doa lieren doonen. Daut woat sikj en jan Dach utwiesen. Doa soo stemt daut dit Mol. Gott weet auleen. Du kaust nich weeten, aus du jerat best. Daut Poat, wan see doa nich bie die rajcht han. Oba wie kjennen weeten, aus wie jerat sent. Vondoag. Wan wie nich envestonen sent met Gott, wan wie noch jäajenaun sent, woo Gott daut deit, dan mott ekj sajen, de Mensch es noch nich jerat. Un dan, soo aus doa dan noch opp Aunfank jesajcht woat, nu folcht dee no. En Werkjlichkjeit, wäm sell wie nofoljen? Menschen, dee jeläft haben, ooda Christus? Jesus sajcht: "Komt un folcht mie no." Nich een Mensch, woo emma dee dan jeläft haft, woo emma goot dee jeläft haft hia en dise Welt. Daut woat een Mensch nuscht halpen, wan Gott dän nich een nieet Hoat jejäft haft. Dee kaun siene gaunze Läwenstiet hia jeläft haben. Daut woat dän nuscht aun uttosaten sennen, wan eena dee woat hastich beseenen. Oba wan Gott dän nich jerat haft, wan Gott dän nich haft een fleeschet Hoat jejäft, daut halpt dän Mensch nuscht. Wiels Jesus sajcht, kjeena woat met siene ieejne Jerajchtichkjeit em Himmel komen. Kjeena woat met siene ieejne Woakjen em Himmel nenkomen. Daut es auleen derch de Jnod Gottes, waut hee ons schenkjen deit. Wie haben eene Oabeit, Menschen to woarnen. Even dee, waut sikj Prädjasch nanen. Un ekj jleew, daut es, wua wie aunfangen sellen. Daut werkjlich to sajen. Daut werkjlich to wiesen met Gott sien Wuat. Waut see doonen es soo jäajen Gott. daut see woaren doa to stonen komen, wua de Soton es, wan see bie daut bliewen. Oba de goode Hopninj ha wie, un daut Vetruen kjenn wie han, daut Gott rat ons ut dise Welt rut. Krakjt soo aus hee Lot deed, krakjt soo aus hee Noah deed. Hee rat ons rut. Un wan hee ieescht trigjkjemt, ooda wan ons latsta Odem hia utjepust es, dan weet wie, sent wie met am. Dan sent wie loos von dise schentliche, äakjelje Welt, dee soo jämalich toojeit. Un dan sent wie frie. Dan läw wie nich mea en ons Fleesch. Ons saul daut uk soo gonen aus Lot daut jinkj, daut daut werkjlich een Jekwäl es fa ons, wan wie de Sind seenen. Wie sellen nich okay sennen met daut. Ieeschte Mose 19:16: Aus hee oba noch em Bät schlieed, neemen de Mana am un siene Fru un siene twee Dajchta bie de Haunt un see brochten am ut, am met heele Hut bat buta de Staut. See deeden dit, wiels de Har an jenstig wia. Wudd wie noch met schluren, ooda wudd wie doa no rannen? Ooda schlua wie noch een bät, wan wie wua Sind seenen, ooda ran wie von de Sind? Wie sellen werkjlich, wan wie wua Sind seenen, ran von dee. Wan daut eene Sind es, waut wie wellen en ons aunkomen, en ons aunkomen. Ooda en onse Jedanken opp een oppwaken deed. Wie sellen dan werkjlich ran von dee em Jebäd un Gott bäden, daut hee ons bewoaren deit von de Dinja. Wiels hee sajcht, hee woat ons Ru jäwen. Hee woat ons hieren. Wiels fa siene jerajchte Seel wia daut eene Kwol, Dach un Nacht de Gottloosichkjeit auntoseenen un auntohieren, dee am väajinkj. De näajende Varsch: Soo kaun Gott, soo kaun de Har uk ons ut de Vesieekjunk rutraden, dee om ons sent, un de Gottloose strofen, bat daut latste Jerecht kjemt. Dit es eefach soon scheena Troost, daut eena daut leefste wudd oppjuchen, wan hee ons dit hia sajen deit. Hee woat ons ut de Vesieekjungen rutraden. Hee woat ons bewoaren, bat aun daut latste Jerecht, wua hee de Gottloose woat rechten. Gott helt sien Vespräakjen. Soo, wie haben daut aul jeläst, wäa kaun daut opphoolen, waut hee sikj väajenomen haft? Doa es nuscht, waut am daut opphelt. Un hee sajcht, soo kaun de Har ons ut de Vesieekjunk rutraden. Krakjt soo aus hee Lot deed. Krakjt soo aus hee Noah rutrad ut dise Welt. Un de äwaje Menschen, well, wie weeten de Jeschicht, dee jeewen aule äa Läwen. Ooda bäta jesajcht, Gott neem äa Läwen. Fa an wia et too lot. See hauden daut jehieet. See wisten daut. Noah haud doavon jerät, waut doa passieren wudd, oba wullen doa nuscht von weeten. Wan wie nu rutgonen un de Menschen woarnen, dan ha wie uk daut jedonen, waut Gott von ons velangt, daut wie Menschen woarnen sellen, daut wie Menschen daut Evangelium sellen brinjen. Wiels hee sajcht en Psalm 34, Varsch 15: Bliew von daut Beese wajch un doo Goodet, sieekj Fräd un sträw doano, dän to hoolen. Bliew von daut Schlajchte wajch. Sträw no goode Dinja un hool daut. Soo aus ekj aul jesajcht hab, wie wellen wajchbliewen von Jedanken, waut ons veleicht kjennen en Trubbel brinjen, waut ons veleicht kjennen opp eemol hastich en de Sind nenjeleit haben. Wie wellen wajchbliewen von dee. Wie wellen leewa, wan ons schlajchte Jedanken aunkomen, opp dee Städ em Jebäd gonen. Gott woat ons halpen. Gott woat ons doarut raden. Wiels daut haft hee vesproaken. Hee treest dee. Hee halpt dee, waut met een jebroaknet Hoat komen. De Har haft de Jerajchte em Uag, un siene Uaren hieren, wan dee schrieen. Schrikj onse Seel, wan wie soone Onjerajchtichkjeit aunseenen, ooda wan wie von soone Onjerajchtichkjeit hieren. Wiels Gott hieet onse Seel. Hee hieet ons, wan wie schrieen doonen no am. Hee hieet ons, wan wie bäden doonen. Un hee halpt ons uk. De Har haft sikj oba jäajen dee jesat, dee Beeset doonen, daut opp de Ieed nich mea aun an saul jedocht woaren. Jäajen dee, waut doa bloos bees läwen, dee waut doa en aul dise amoralische Dinja läwen doonen, un de Sind, jäajen dee haft Gott sikj jedreit. Un Gott woat dit noch bestrofen, wan de Dach jestoawen es. De Jerajchte schrieen, un de Har hieet un halpt an ut aul äare Noot. Dit es een gooden Troost, waut wie haben, daut de Har woat ons ut jieda Noot, waut wie haben, woat hee ons ruthalpen. Oba ekj hop, wan wie en de Noot sent, daut wie von dee Dinja lieren. Un waut emma wie dan von de Noot sent, oba daut wie werkjlich von daut lieren. Wiels een Troost hab wie, de himlische Voda woat ons soo nich bennen loten. Hee rat ons doarut. Hee brinjt ons bat doa, wua Christus es. Wiels de Jerajchte schrieen, un de Har hieet un halpt an ut aule Noot. De Har es aul dee no aun, dee een jebroaknet Hoat haben, un halpt dee, dee een bedrekjten Jeist haben. Dit Vespräakjen hab wie, daut Gott woat ons halpen, daut Gott woat ons fieren, daut hee woat ons von waut emma Loag wie sent, woat hee ons raden. Oba doa kjennen veleicht välmols Dinja sennen, waut wie emma motten derchgonen. Daut wie veleicht mol dolla trigj oppkjikjen no Gott. Wiels välmols derch dän Dach vejat eena doavon. Vejat eena wada dolla von Gott. Un wie sellen am oba emma em Hoat haben. Wie sellen onse Jedanken emma aun am haben. Wie wellen noch bäden. Leewa jerajchta Voda, wie komen hia ver die, wie danken die fa disen Morjen. Wie danken die uk fa dien Wuat, daut daut noch emma soo kloa räden deit. Har, ekj bäd uk, muchst du ons halpen, daut wie wudden werkjlich rutgonen un Menschen woarnen. Daut wie wudden Menschen sajen, wäa du best, daut wie an wudden met dien Wuat wiesen. Un daut wie wudden nich bloos ful sennen, oba daut wie wudden de Oabeit doonen, waut du ons hast oppjejäft. Har, ekj bäd, muchst du ons uk bloos leiden. Un muchst du ons uk bloos emma dolla reinjen von aule Onjerajchtichkjeit, von onse ieejne Jedanken. Waut emma wie fa Jedanken haben, waut doa nich aun die sent, muchst du ons frie moaken von daut. Un Har, wie danken die uk besonda fa daut du to aule Tiet doa best. Daut du ons nich un schlajchte Läwen latst, oba daut du ons doa rutraden deist, soo aus du ons vesproaken hast, waut du deist. Un Herr, daut es uk soo scheen, daut wie ons Vetruen gaunz doaropp saten kjennen. Un doawäajen, Gott, bäd ekj, muchst du uk halpen, daut wie bloos emma een jratret Vetruen wudden haben, daut wie uk emma jedolla wudden aun daut jleewen, waut dien Wuat sajcht, un daut wie wudden auleen aun de Woarheit jleewen, daut wie nich wudden aun irjent aundre Dinja opp ons jleewen. Un ekj bäd uk, muchst du uk halpen, daut wie wudden auleen dien Wuat rutbrinjen, auleen de Woarheit rutbrinjen. Wiels daut es daut eensje Dinkj, waut dän Mensch kaun frie moaken. Herr, bäd wie en Jesus sienen Nomen. Amen.